lagi. Ini namanya Hima Nelly. Ini aku lagi jarang buat video karena kan lagi pandemi COVID itu 19. Yuk aku mau menceritakan kucing aku namanya Mumu. Ya sekitar 3 bulanan ya, 3 tahunan gitu loh. Yuk kita jalan dulu ya. Tuh gak ikut itu loh, di depan sana. Tuh ini mamanya nih, tuh anak-anaknya nih. Tuh ya kan, itu mboknya, mamanya. Tuh anak-anaknya ada 3 ya. Putihnya satunya mendelik, ya gak mendelik sih. Heo. Nih, lucu banget. Nyong. Nih mamanya nih. Ayahnya lagi bermain. Oke, sekian, terima kasih udah menonton. Bye.